A na RTS-u večeras počinje prikazivanje nove dokumentarne igrane serije Tito između istoka i zapada. Scenarista Svetko Kovač i gost Beogradske hronike. Pre razgovora, dobroveče, dobrodošli. Pre razgovora ekskluzivno gledamo deo prve epizode. Kakvi su planovi, to ćete da saznate kad ih budete gledali. Jeste vi pogledali deo ovoga što smo mi sada videli? Naravno. Serija. Zasnovana je na istorijskim dokumentima, tu ima mnogo istorijskih činjenica, vi ste mnogo istraživali, pričali sa ljudima koji su se bavili tim periodom. To je period između 40. i 80. godine, je li tako? Da, da. Pa prvo bitno livala između istoka i zapada. Naravno, tu su... Čekajte, Socijalistička federativna republika Jugoslavija, tako se zvala, je li tako? Tako je. Dobro. Dakle, tu su ministri spoljnih poslova. Onoga da tog čoveka nikada niko nije poznavao do kraja. I nikada niko nije, u stvari, ni shvatio ko je on. Pa ne... New York Times je svojevremeno napisao za njegov život Titovo akrobatsko balansiranje. Vi to tako nazvali posle svega što ste čuli i saznali dok ste radili na ovom scenariju? Da, tako je. Žena je toliko dobro maska da vi stanete pa se zaprepastite kao je li ovo sada Tito ili je ovo Nebojša Dugalić. Kako to vama deluje? Pa Nebojša... Svuda ga je pratila. Pa zato što, kažem, naša je tema više politika. Ja sam vas pitala, Nebojša Dugalić igra Tita? Bilo je teško to što je Tito odbio njegovu pomoć. To su godine Maspoka u Jugoslaviji, ekonomske krize, problema i tako dalje. I Brežnjev je mislio... Dobro, zahvaljujući ovom scenariju ću ja da ugostim Tita, do duše glumca Tita u nekom narednom periodu. Slova i svih tih 40 godina stavite u 10 epizoda. I malo je onih koji mogu da se pohvale. Obično to bude jedan film. Da vide i kroz filmske zapise, neki da se podsete stariji, a ovi mlađi da prvi put vide kako je to bilo u nekom periodu. Od posle Drugog svjetskog rata pa do 80. godine. Dobro, u 10 epizoda, dakle, Tito između istoka i zapada, zaplet je, šta kažete? Najveći zaplet očekujete u kojoj epizodi? Gost hronike, s nestrpljenjem očekujemo prvu epizodu. Hvala vama na pozivu. Hvala. A naše reporterke Sanja Belović i Milica Broćić su i dalje na beogradskim ulicama. Evo, vidite ih. Sanja je na autokomandi, Milica u Vanizelisovoj ulici, gde je u ovom trenutku veliki gejzir. Idemo prvo kod Milice, na uglu Vanizelisove i Gundulićevog venca, kako saznajemo, izbija voda bukvalno iz trotoara. Milice, jesi saznala o kakvom je kvaru reč? Da, hvala Sanja, verujem da su i nadležni to videli. Hvala i tebi na uključenju. Meni je Jastup Pade. Dobroveče, dobrodošao u Beogradsku hroniku. Hari Varašanović, njega nije potrebno posebno predstavljati. Iza tebe 40 godina. Uspešne karijere, ozbiljnih hitova, ozbiljnih emocija, pa ja mogu da kažem i suza. Šta još ozbiljnog? Pa i suza, i tugovanja, i ostao si nekako, evo sad slušamo ovu pesmu, ovo je premijerno prikazivanje ovog spota, ostao si veran sebi, ovo puno emocija, puno ljubavi. Pa da ti prvo da kažem, to reći, vama ja sam u Beogradskoj hronici. I sad kad bi ja krenula da nabrajam, ja ne znam gde bi se to završilo i kako bi se završilo. Od koje pesme u stvari sve počeo? To je miks različitih generacija. U publici. U publici. Da, da. To je baš nekako temelj ukusa današnje publike. Tako da se nije to puno, ta baza ukusa nije promijenila puno. Svi se uvijek vraćaju nostalgično na tu romantičnu... Ne, zlatni ormar. Moraš imati zlatni ormar. Sa 20 haljina. Ti imaš tako kolekciju od 200 pesama. To je problem. I sada ti kažeš koju. Šta ću pomoću ću ja da biram? Znači da biram hranu, da biram odjeću. I da biram... Pa sada to slušaju sve generacije. To su one generacije koje su u to vreme bile mlade, pa su i mladi prihvatili te pesme i naučili. I sad kad se napravi koncert,
Se pevati, kažeš, u martu. Hoće ti biti problem? Mislim, mi ćemo se vidjeti, naravno, kad dođeš, pa po tradiciji da najaviš i koncerte i sve ostalo. Hoće ti biti problem da napraviš izbor na početku koncerta? A ne mijenjam. Koja je pesma bila Ukidač? To nikad nisam pitala. Ne znam, baš ti lijepo stoji suze. Ima milion ti pjesama koje ne možemo više ni nabrojati, koje su nekako drage mojoj publici. Ali ta publika se sada pomešala, ja bih rekla, godina 30. Da, jer je to neki pokazatelj da je to više generacijski. Pesama, tako da kad svi izađu, svi moraju biti zadovoljni. I koliko traju u proseku koncerti koje ti držiš? Pa svaki koncert ukusno da je traje, ne traje... Sigurno imaš nekog s kim sam se sobom. A nije, to je opšta stvar. Kako ćeš da poređaš pesme pa da izabereš? Ja svaki 15 dana imam velike koncerte i vidim na putu. Šta ti se pokazalo kao sigurno? Da će odmah da krene? Kod tebe to je što si ostao veran toj ljubavnoj poeziji. Nisam ja vjeran posle. Pa ne, ali pričamo o muzici. Ne, ja pričamo o muzici i znamo, i to jesi ti, nosiš tu emociju. Kako znaš da nešto jeste za tebe? Kao pjesme? Da. Pa kaže, imate li, kaže ovoga, nema šansi da mi možeš naturiti. Hari, hvala ti što si bio danas gost Hronike. Vidimo se u martu i jesmo. Format ovaj. Ja više volio da sam o Titu pričao malo prije. Sada pričat ćemo sljedeći put kad dođeš. Sada idemo nakon